Karom don mali tum la se pini nelina tum han than bonji lake tum north is a tum han pudam elo bangte kelang selet la pen kachenek alam ki opatha theko people ma bangte north head non head jong meghalaya long alam ki hose tame pura national news national kali international se man athe english channel long vion long an sitame klang international news se man delo la pen ke hala dak pen an comment section long ke north is han ki putot meghalaya phan ki putot la pan lojo la pan claim dera phige ko piloma bangte phiga result long ke je ke pachi tum ta hemen sike ba la pen ke ha kinang ki juye tum ta hemen sike bang ki thia tum ta la pen nang ke pachi tum ta ha la dak ami thang dimen sike bang ta se phia bang ka de che quarantine lo ase non bang ke meghalaya cm comrade sangma sami pulo je violence la ke ni tuma penegali a culture kali puselang bang pulo violence la son ka chithu ka chethani tuma culture kali la pen ke nang tum dia chang bek nei pusepu north is aphan dia meghalaya aphan dia hang bek nei puselang li pen demand pon lo thik la puson dak thak se li tum sami demand nang ji tebi pon ma plotang te non ke li tum north is atum ke me thang hem bena ka prek adim ke dam sami phere me khangyang lo ka chongda dam ke dam punon ajat punon ase towe por ilitum kaduk awe same theglong lo news on same tarik troksi ani alam kilo je ilitum arleng atum aphan konane coke industry long hadak choklem do namase hadak bangke areng ahu pasolo areng ahu ke so tum same dolo la pen indu banga pranam juilo same tum long pon lo lase matha meme tum chijin so meme komasi ke chok chelo plong te dakke ilitum lang dam lo pangte athe ko pi pod ma plotang te ili arleng atum ke kang hon pon kang jin so pon ehe malong se pado setame ili ke dam lo pangte ereng ke so dam la pen ki thi dam hen lo ili tum ke lang dam elo pangte non setame tum arleng atum han ke lang rem ma son lo ele ke lang ro pa son lo athe pi pod ma plotang te lang tha chijin so meme neli ko pene lapu akhai phan ka sorsar polam kali setame itum phan ke chenek ke sung ke pasung alam ke tum dojoi nang ni non setame lang dam lo pangte chijin so meme lo ili tum arleng atum se sung nang li lo me thang adim ka chong dat adim ka ve polo me thang adim ma son awar sai ka ve polo itum ko piloma pte inglong re cholang ding chot ke li tum ko an se chapang ring un pokar bi tum setame inglong re setame non ke tiki athaya velo ko tangte itum kar bi tum ko nat pen lo ke rein pok ang ton corruption ang ke ong prek check ka sai tum kar bi ang long nang dok pi khangyang ka chong dat athai bang ke ave bom lalo lapen ke isia bang ke lalo itum tarik 4 ni pen lo itum news thek pon long je kona loma pong te lake dima hasau asor anim sopi alangli men ke son ma bang te Rosmita Hojai posepu alangli phan kedam tangani pen lo tarik 4 ni pen lo delhi rong sopi long sarlang pidun dep pen amase pu hin uttarakhand na chedam lo amase avidet posepu hem chelele delo lapen ke na hok ta lele delo birta vedelo lase neli dia chohang lo athe kedam tangani ko mama ne tum ke post pen hem chele elo to atho police atomong se dolo to tha ayat thop ke post pen amat nili samilang dun lo ahok tin ponkok lo setame kali long lelang lapen pinia niana bang ke litum lang pono bangte kopi si klang lo ma bangte apran se avi elo kithi arpum se pini ke long pon tang lo kona sigi thi dam lo ma bangte uttarakhand long lang royari si patila ise litum facebook long same na hok social media long same theglong ji tangte alang li phana pran armut det alang li phan kidnap det army pen labang son news national news song leloma lele ile tum north east news song se lapuchi chepang yar tapre chot tame national news song ke alum tak lang kle nili search pic lo national news song tame laben google pen same search pic lo klang se klang kle tangte lake kupi lo lake tum han north east tum han kelang rop kalima kalang itum han importance sange pipe value nai pipe kalima kalang pini arnian ke ha ke thiar pum silong rong loke ha tarik 4 ni pen kangbo pini ke uttarakhand along si ke thiar pum si pangthai dang se litum longrong loke ta se phere me khangyang litum hedi north east asor tum hak along ka prekedam athe pi podma blodang te itum han ke phang hoye tum se ton prong khangyang halana ni pen hala non dai tum meghalaya long nang ki jui pen akisung ge pholam bang ke pura national international news se ke klang setame litum la north east asor tum hadak ki thi dama bang ke konalo national news media nalo apen ke international news konalo vion sion konalo hala phan ke vion along anta klang ekdom kaduk kawe national news on ke klang clips avelo icc channel on views million je setame piniar ni tum north east aso tum apran ke dam nang ha uttarakhand long lake amin na lege thiga lo lake kopine alang tum dolo ladak setame aplan dolo kop mane mana tum athya sorni pen ave det thoga contact setame avelo jatta velo tangte lake kidnap kalima klang ladak do olo ason mo itum lang pon klang pon bomi itum chini ji athenon se investigation bom lang samela investigation setame ko andong intang bone labang hello nona bangke non itum chijin sume me khangyang itum Karbi tum talo lapen ke north east do an setame lo itum chelang namlo pangte daksi chelang selet ware cholo same bang ha ka preka along damlo pangte itum an ke sibat north east tum an ke bang ke lang ke jolapuson la henlo la si project non lom ke klang dupik lo lapen ke neli ke bang jilang ani na update pon bom po pinya bang lan si neli na tumat than pon chopok kadam